Mae rhai yn canolbwyntio ar y siwmper felen tu a Ffrainc na dy ferch yn y ffrog felen a mae wedi gwisgo dipyn o felen yn ystod yr wythnos yma fel yr heilwen yn wir. Catherine Roberts, Llys Gynhades, y Sir nawr, Sir Drefaldwyn. Tynnu at derfyn sioe 2018. Mae rhai bod chi wedi blino'n lân erbyn hyn, ond mae rhai bod chi wedi bod yn dipyn o wythnos i ti. Mae wedi bod yn wythnos anhygoel. Dwi'n joio pob eiliad o'r wythnos yma. Mae wedi bod yn briliant. Ti'n gyfarwydd ar sioe yma. Ti'n dod yma pan ti'n hogan bach yn dangos y ceffylau, ond be ti wedi weld o'r sioe eleni sgwni sydd wedi bod yn wahanol? Dwi wedi gweld pob eiliad o'r sioe. Dwi wedi gweld popeth o'r wythnos yma sy'n special iawn. Oherwydd pan dwi'n dod efo'r ceffylau, dwi ddim yn gallu gweld o gyd, felly mae'n siawns i gweld gyd o'r sioe, felly mae'n briliant. Yn hogan bach, ti wedi deud bod hon yn freuddwyd gen ti gael bod yn llys... Neu pan o ti'n hogan bach, mae'n siŵr na Miss Royal Welsh oedd o bosib, mae pethau wedi newid, diolch beth am hynny, ond ti wedi gwireddu breuddwyd yr wythnos yma yn do, felly sut mae hynny'n teimlo rŵan? Ond mae hwn yn special iawn, oedd mae wedi bod yn breuddwyd i mi. A highlight y wythnos oedd mynd yn y ceffyl a cherdd rownd y cil brif gilch. A oedd hwnna beth o'n i wedi weld Miss Royal Welsh yn neud pan oeddwn i'n fech, felly roedd hwnna'n special iawn. Di'r teulu wedi bod efo chdi yn ystod yr wythnos, mae'n siŵr bod dy fod ti'n destun ymfalchio mawr iddyn nhw. Ie, maen nhw wedi bod efo, ond dwi ddim wedi cael siawns really weld nhw. Dim ond pan dwi'n cael waifon ar nhw, pan dwi'n mynd trwy'r pas, ond ie, maen nhw yn fan ma'n supportio fi. Mae'n rhaid bod yn beth eitha, afreal i ti, ti'n mynd drwy'r lle yma fel petai ti'n... Dywysoges yn ymwneud hynny. Felly, dwi yn teimlo fel tywysoges i'n meddwl yn y cam. Dwi'n dynnu di lawr o fanna wythnos nesaf, Catherine. Back i'r reality bwyth wythnos nesaf i'n gwaith a wellyn, ie. Back down to earth of the bump, ti'n meddwl. A byd arian cyfrifydd wyt ti'n dewr dalwedigau, ti'n dre newydd na? Andw, ie, cyfrifydd ydw i'n Whittingham Adele yn dre newydd, felly ie, nôl i gwaith wythnos nesaf. Ond cyn hynny, ti wedi bod yn cyfri'r arian, mae'n siŵr gen i, mae'r dysir nawr wedi bod yn brysur iawn yn ei godi. Ie, dyn ni wedi bod yn brysur iawn, efo llawer o bethau dyn ni wedi wneud drwy gydol y ddau blwyddyn diwethaf. Felly o Strictly Come Dancing i canu carolau i wneud popeth. Oedda ti yn y briodas? Oeddwn, roeddwn ni'n ie, bridesmaid yn y briodas, moch wedyn dyn ni wedi wneud, roedd hwnna'n gwyllt. Ond briodas di chwaith oedd o'n de, beth chi'n gael efo? Moch wedyn nes ni gael efo. A ie, felly David Oliver oedd yn gŵr ni, felly ie, as you can imagine, roedd o'n wyllt. Dych chi wedi cael amser da felly yn do? And dwi wedi cael amser anhygoel, felly ie, one to remember dwi'n meddwl. Wel, trwsor ar ysgofion y gyd, a diolch i ti am sgwrsio ar ddiwedd prawn dyddiau fel hyn. Diolch yn fawr. Ie, da'n i'n efo chi tan 5 o'r gloch yn darlledu'n fyw o faes y sioe yma ar S4C. Dowch yn ôl ato ni ar ôl yr egwyl.